Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Angka dongan sahaporseaon, tabuka ma Bibelta, jamita di hita di Minggu sadari on, tarsurat di Panurirang Amos di 7:7, mamungka sian ayat 7 sahat tu ayat na pa-15-hon. Amos 7 ayat 7 sahat tu ayat 15, songon on ma hata ni Debata. Songon on muse dipataridahon tu ahu, ida ma, jongjong do Tuhan i di atas ni sada parik na rahis situtu sinasap. Patioptiop tali rambu na marpungga di bagasan tanganna. Dung i ninna Jahowa ma tu ahu: Aha do na niidam, ale Amos? Jadi ningku ma: Tali rambu na marpungga do. Jadi ninna Tuhan i ma: Ida ma, pabistangonku ma sada tali rambu di tongatonga ni bangsongku Israel. Ndang be marsombusombu Ahu mida ibana. Ingkon saesae ma angka buntulbuntul ni Isak, jala tarulang angka bagas na badia ni Israel. Jala hehe ma Ahu dompak bagas ni si Jerobeam, patioptiop poda. Jadi disuru si Amasia malim sian Betel suruanna tu si Jerobeam, raja sian Israel, ninna ma: Marjehejehe do si Amos dompak ho di tongatonga ni pinompar ni Israel. Ndang tartaon hamu i hatahatana sudena. Ai songon on do didok si Amos: Ingkon mate si Jerobeam marhitehite podang, jala ingkon tarboan tu habuangan ianggo Israel sian tanona. Dung i didok si Amasia ma tu si Amos: Laho ma ho, ale panarata, maporus ma ho tu tano Juda, jala disi ma ho mangan sagusagu, jala disi ma ho manurirangi. Alai anggo di Betel, unang be dakdanak i manurirangi. Ai huta habadiaon ni raja i do i, jala hundulan ni harajaon do i. Jadi ninna si Amos ma mangalusi si Amasia: Ndang nian panurirang ahu, jala ndang anak ni panurirang ahu, halak parmahan do ahu, jala na papunupunu parbue ni hawanta jabu. Dung i dibuat Jahowa ma ahu sian na mangadu birubiru, jala didok Jahowa tu ahu: Laho ma ho manurirangi dompak bangsongku Israel. I ma sahatna. Hamu angka dongan, ndang adong ra sian hita na lomo rohana hona pinsang, manang dipasingot, manang dilincing. Apalagi molo dirajumi ibana na sumangap ibana, dung i dipinsang, olo do tong hansit rohana, tarsinggung ibana. Molo na tuatua dipinsang, ahu pe harga diri. Haru holan didok do tu hita, ai so maradat do ninna, mintor songon na toru hian pangkilalaan. Lapatanna, ndang adong halak na lomo rohana dipinsang. Alani i asa dipinsang, tontu ingkon pahombaron ma pangalaho, pangkataion, ngolu, asa unang hona pinsang, hona ingot, manang dipasingot. Hamu amanami, inanami, di turpukta sadari on dipabangkit Debata do si Amos laho maminsang, laho paingothon, dohot laho pasahathon uhum. Alai pinsang-pinsang i, singot-singot i, ndang sian diri ni si Amos, alai sian Debata. Jadi molo Debata do maminsang, anggo na denggan, ndang ringkot aloon i. Molo dipinsang hita, unang hita mangalo. Molo Debata maminsang. Molo dipaingot Debata hita, Unang hita muruk. Ai taboto do molo dipinsang Debata hita, dipaingot Debata hita. Sasintongna ala ni holong ni Debata do. Boha molo so dipinsang? Boha didok rohamu amanami, inanami? Molo adong ianakkonta sai marmeam-meami di duru, na so denggan dijula ibana. Hape sasintongna ingkon marsiajar nama ibana. Dung i taida, ndang tapinsang. Lewat sambing hita songon i. Boha do responta? Boha do tanggapanta tusi? Molo adong muse halak marnida, bah, na boha do inanta, na boha do amanta, diida do anakna songon i, alai ndang dipinsang. Lapatanna ndang denggan anggo dipasombu. Ingkon aha do? Ingkon pinsangon, ingkon paingoton. Molo dipinsang natoras anakkonna ala so denggan ulaonna, patuduhon kepedulian ni natoras i do, holong ni natoras i do. Alai molo so dipinsang, itu menunjukkan bahwa dia tidak peduli lagi sama anaknya. Jadi molo dipinsang Debata dope hita, molo dipaingot Debata dope hita, ndang sanga lalu uhumna, baen las do rohanta disi, amang inang. On do halobianna. Boi tarjalo do molo halak maminsang hita, ya sedikit banyak kita bisa agak terlalu gabe merendah, manang dianggap gabe songon na menek rohanta. Ya tarjalo do ma secara psikologis. Alai molo Tuhanta i do marhite-hite, misalna naposona marhite-hite parhiteanna, ingkon godang do rohanta, apalagi molo tutu sintong manang tepat do paminsangon i. Aha do na pininsang ni Debata marhite-hite si Amos di turpuk sadari on? I ma pangalaho ni bangso i na so tigor be mardalan di patik dohot hata ni Debata. Ndada holan bangso i na so tigor be mardalan, alai nunga dohot angka panurirang na resmi pe. Nunga pilip, nunga bengkuk, nunga peop do dalan nasida. Ndang dalan na sintong i be, ndang dalan na lurus i be, i ma hata, parenta dohot patik ni Debata. Alai nunga angka pingkiranna sandiri. Panurirang pe, ndang hibul be hata ni Tuhan i dipasahat, ndang barani be ibana maminsang, ndang barani be ibana mandok hatigoran dohot keadilan. Uluan pe, pemimpin raja ni bangso Israel i pe, nunga sonang ibana di hundulanna, dia merasa nyaman. Baru angka malim, pemimpin agama, pemuka agama, i pe tong merasa diri nyaman. Ndang barani be nasida menyuarakan kenabian, suara nabi i. Angka bangso i pe, rakyat i. Jadi panurirang, malim, raja, sonang nasida di hundulanna, alai marsiap bagi, marsingkor do angka bangsona. Bahkan banyak sekali ketidakadilan. Uhum be ndang denggan mardalan, sursar ma sude, lumlang ma sude, masa ma angka hageduhon. Ala ndang adong diida Debata inisiatif ro hape sian panurirang na terpilih secara resmi di tonga-tonga ni Israel, ndang adong diida inisiatif ni raja i, ndang adong diida be parsitutuon ni malim, ndang sabar Tuhanta i. Dalam arti dia tidak mau. Ndang sonang be rohana marnida na masa i. Dipabangkit ibana ma seorang sahalak. Bahkan molo di hatiha i didok ma i profesi na tumoru, sahalak parmahan. Alai ndang adong be sihirimon, siharaphonon be, dipillit Debata ma si Amos. I ma partani dohot parmahan. Parmahan birubiru do ibana huhut mamutihi parbue ni angka huta jabu. I do ulaon ibana. Alai i do dipangke Debata. I ma dipangke Debata paminsang angka pangalaho di songon i. Huria ni Tuhanta, haroro ni sahalak panurirang di tonga-tonga ni bangso, tontu bangso Israel, paboahon, ia adong do Debata di tonga-tonga ni bangso i. Molo olo dope Debata pasahathon hatana marhite-hite panurirang, na dihalomohon Debata dope Denggan huhut di bangso i. Molo sahat dope hata ni Debata di tonga-tonga ni keluarganta, molo tajaha dope hata ni Debata di tonga-tonga ni bagasta, molo olo dope hita mangungkap rohanta manjaha hata ni Debata ganup ari di parkarejoanta dohot di manang dia pe, na mandok adong dope Debata i mandongani hita, mangaramoti hita. Jadi molo olo dope Debata pabangkithon sada panurirang, itu pertanda bahwa Tuhan masih peduli dengan kehidupan umat. Ai ndang hea lomo roha ni Debata marnida hamatean sian parjahat. Alai hamulakna i do dihalomohon Debata. Hamu amanami, inanami, songon na hudok hami nangkin di jolo, parduli do Debata di ngolu ni bangso na pinillitna. Bertanggung jawab do Tuhan i di na masa di tonga-tonga ni bangsona. Tuhan tidak mau meninggalkan, Tuhan tidak mau membiarkan pemimpin-pemimpin umat ketika itu melakukan ketidakadilan. Malim pe, panurirang pe, dipaimo, dipasingot. Boha do di partingkianta sisonari on, amang inang? Ra hira persis sarupa songon na tahadopi nuaeng. Secara umum kita melihat bahwa banyak sekali terjadi ketidakadilan di tonga-tonga ni bangsonta, di tonga-tonga ni negaranta on. Adong do halak yang sangat mapan sekali, tidak ada kekurangan. Adong do halak na tung mansai sangap situtu. Na tabo pangkilalaanna, ndang adong idaon holso ni rohana, arsak ni rohana. Tetapi di sisi lain, banyak sekali kita lihat orang yang sangat mengharapkan belas kasihan. Adong halak na so mendapatkan keadilan dan kebenaran di tonga-tonga ni uhum bangso di hita sisonari on. Jadi begitulah yang terjadi di tengah-tengah umat Israel. Jadi refleksi khotbah kita ini persis sama seperti kita juga. Tetapi apa yang kita lihat, ternyata Allah juga mengangkat orang biasa, memilih orang biasa, mengutus untuk menegakkan kebenaran dan keadilan ini. Ise ma i? Si Amos hatiha i, ise ma di tingki saonari? Ingkon pos do rohanta, amang inang. Molo diloas Debata i do, Debata dope hita laho mambege hatana dohot pasahathon hatana, ungkap ma rohanta, borhat ma hita. Hita do nuaeng si Amos di partingkian sisonari on. Sian parmahan do ibana, sian ulaonna do ibana dipabangkit asa gabe pasahathon hata ni Tuhan i. Ndang pola ingkon jolo mansohot hita sian ulaonta, ndang jolo ingkon pensiun hita, ndang pola jolo ingkon adong waktu luang istirahat, baru pe pasahatonta hata ni Tuhan i, baru pe padalanonta na nidok ni Tuhan i. Di tingki di ulaonta i pe, begitu kita bekerja dengan baik, gabe tiruan, gabe teladan di ulaonta i, sasintongna kita sudah menjadi Amos di zaman sekarang. Ndang pola ingkon tatinggalhon kantorta i 6 jom, dung i tapasahat hata ni Debata, marbarita na uli hita, ndang pola. Di ingananta be ma hita, di partiga-tigaanta i ma hita gabe Amos. Patupahon na denggan, patupahon na tigor, na sintong. Molo taida antong na bengkuk, tapatigor. Unang do halak na bengkuk tapatigor, hape hita sandiri bengkuk, manang ndang tigor. Adong do istilah na dipake di turpukta sadari on. Tali rambu na marpungga ninna. Molo di hata Indonesia, tali sipat. Tali sipat on jotjot do ra, manang hea do ra taida on. Tali sipat itu adalah tali pengukur tegak lurus. Molo adong bangunan-bangunan, itu tali yang ada bandul di bawahnya. Jadi biasanya itu mengukur bangunan yang tegak lurus. Molo dos do ibana dohot tali rambu i, tali sipat i, berarti nunga tigor be bangunan i. Jadi Tuhan datang membawa tali pengukur tegak lurus itu, tali sipat itu, tali rambu na marpungga i tu tonga-tonga ni bangso Israel. Naeng iukur, angka ise ma sian bangso on na bengkuk, na so tigor be, na miring, yang melenceng dari firman Tuhan. Ro ma Tuhan i meletakkan keadilan dan kebenarannya. Jadi ukuran tegak lurus, ukuran perjalanan hidup kita, apakah lurus, apakah sudah berkenan bagi Tuhan, apakah sudah berkenan bagi Tuhan, itu adalah standarnya adalah firman Tuhan. Alani i do amanami inanami, lam godang hita mambege hata ni Debata, lam godang hita marsiajar di hata ni Debata, lam taboto ma dia do standar ni Debata asa sintong ngolunta. Jadi tali pengukur itu dipake Tuhan i ma. Ise tabingkuk? Paulion ni Debata. Ndang pintor dipasial. Tidak langsung dimusnahkan. Ancung gabe didok sian bangso i tabingkuk, dipaingot ma, dipinsang ma. Alai halak na olo dipaingot, dipinsang jala muba rohana, malua do sian rimas ni Debata. Molo tajaha di Hesekiel 33 ayat 11 kan, ndang lomo rohangku mida hamatean ni parjahat, alai lomo rohangku mida hamulak ni parjahat i asa malua ibana. Ala na so lomo do roha ni Debata bangso i ripashononna, dibuat ma tali pengukur asa tarboto do ise sian on na so denggan dalan ni ngoluna, ise sian on na hurang mangulahon haramunon, ise na sai manomba gala-galaan, ise na sai manindos na gogos, ise na sai mamungkihi angka na gale, ise on, ise on, ise na lomo rohana mangulahon hageduhon, ise na lomo rohana korupsi, ise na lomo rohana marbunu, margabus dohot na asing. Jadi ukurannya adalah tali sipak nangkin i, tali rambu na marpungga i, hata ni Tuhan i. Itu adalah kebenaran dan keadilan Tuhan. Jadi amang inang, molo tarajumi do, bah, na songon na naeng bengkuk saotik, bah, na hira na bengkuk dalan ni ngolungku, ulaonku, dipaingot Debata hita nuaeng. Kita semua dipasingot. Ndang pola ruas. Malim, panurirang, angka raja, pemerintah juga diingatkan. Ada tiga yang diingatkan di sini. Malim, i ma songon angka parhalado ma i. Panurirang, i ma angka pandita, naposo ni Debata. Kemudian raja, pemerintah di partingkian saonari. Ternyata nunga masa hape na jolo songon i. Dipaingot hita muse. Asa muba ma hita, mulak ma rohanta tu Debata. Alai na rumingkot di hamu amanami inanami, taungkap ma rohanta molo dipaingot Tuhan i hita, molo dipinsang hita. Jamita on manogihon hita asa marparbue ma, asa marpangkorhon ma, asa tarida ma ngolu partondionta, haringgasonta i. Marminggu, martangiangan, mamuji, mandohoti angka ulaon ni huria, marhite holong ni roha, maradophon dongan, gabe rade hita manusahahon, mangurupi dongan na hurang. Sasintongna ulaon ni si Amos on mansai borat do. Adong do ulaon ni si Amos na umborat, i ma, aha ma i? Maminsang paingothon angka na ringgas ro tu bagas joro. Maminsang paingothon angka halak na ringgas ro tu bagas joro. Na ringgas tu partangiangan, na ringgas pasahathon pelean, na ringgas marpuaso, na ringgas mandohoti pesta huria, na ringgas mamujimuji di bagasan joro. Boasa ingkon dipaingot amang inang? Boasa ingkon pinsangonna? I ma na masa na jolo. Alani aha? Ndang sadalan ringgas nasida mangulahon parmingguon i ro tu bagas joro i, pasahathon peleanna i, ndang sarupa ringgas ni rohana dohot patupahon holong, hatigoran, hasintongan maradophon donganna. Hira legitimasi sambing do i, hira topeng sambing do i na masa hatiha i. Molo taida di tongatonga ni bangso i, angka halak na badia do idaon. Alai ndang adong pangkorhonna di ngolu parsaoranna siganup ari. Jadi mansai horas jala posi do hata ni Debata na pinasahat ni si Amos on. Taida ma jo amang inang da, didok ma songon on. Huhagigihon biasa ma ahu mida angka ari rayamuna. Jala ndang dihalomohon rohangku angka luhutanmuna. Ai nang pe dipelehon hamu tu ahu angka pelean situtungon dohot pelean sipanganon, ndang lomo rohangku disi. Pelean hamauliateon sian pinahanmuna I pe ndang lomo rohangku. Ndang parduli ahu disi. Pahola ma sian ahu habunturon ni angka endemuna. Jala ndang lomo rohangku di pinggolhu umbege soara ni sordamuna. On ma hata ni Debata tu bangso Israel. Ndang lomo rohangku peleanmuna i. Ndang lomo rohangku angka endemuna i. Ndang lomo rohangku hari rayamuna i. Ndang lomo rohangku hadaotanmuna i, na ringgas tu bagas joro i, ninna. Di hata Indonesia didok songon on. Aku membenci, aku menghinakan perayaanmu, dan aku tidak senang kepada perkumpulan rayamu. Sungguh, apabila kamu mempersembahkan kepadaku korban-korban bakaran dan korban-korban sajianmu, aku tidak suka, dan korban keselamatanmu berupa ternak tambun, aku tidak mau pandang. Janganlah, jauhkanlah daripadaku keramaian nyanyian-nyanyianmu, lagu gambusmu, aku tidak mau dengar. Amanami, inanami, apa yang Tuhan inginkan? Ndang na mandok ndang ringkot be ringgas tu gareja, martangiangan, marende, markoor dohot na asing, daong. Alai na dipaingot dison i ma, unang na holan idaon ringgas, alai ndang marpangkorhon tu ngolu siganup ari. Alai huhut bangso i, angka raja, panurirang, angka halak partogi hatiha i, na ringgasan nasida tu bagas joro. Hidupnya penuh dengan kesalehan. Alai dung mulak sian i, sian bagas joro, ulaonna aha? Mamongkihi, manindas, papeokhon uhum, manggosagosa. Alani i do lam mamora ma nasida, lam suksuk ma artana, alai lam marpogos ma na nipongkihan on. Jadi mansai horas do hata ni si Amos, ndang lomo rohangku rohamu tu bagas joro. Ndang lomo rohangku peleanmuna i, sian angka na ginosagosamuna. Ndang lomo rohangku angka endemuna i, holan sipalenceng do sude. I do. Ya, tentu kita merefleksi firman ini dengan kehidupan kita sekarang. Apa yang Tuhan inginkan? Sejalan. Integritas yang tinggi. Na nidokna dison, amanami, inanami, ringgas ma hita marminggu, ringgas ma hita tu partangiangan, ringgas ma hita pasahathon pelean, ringgas ma hita mamuji Tuhan i. Alai huhut ma nian ringgas hita patupahon patik ni Tuhan i, parenta ni Tuhan i. Angka dia ma i? Didok si Amos on, apa yang Tuhan inginkan ialah keadilan bergulung-gulung seperti air dan kebenaran seperti sungai yang mengalir. Kebenaran, keadilan, naeng ma i parjolo sian hita, amanami, inanami. Asa unang be masa na so denggan. Asa naeng ma nian ringgas ni rohanta i tu bagas joro on, songon i ma ringgasta mangurupi angka dongan, patupahon angka ulaon na denggan dohot angka na asing, gabe luhut hita marlas ni roha. Adong do tanggung jawabna, tugasta bersama, ndang holan tugas ni parhalado, alai adong do tugas ni huria. Taharinggashon ma, marsiadu ma hita, marsigulut ma hita tu angka ulaon-ulaon ni huria. Memang ndang ringgas ni rohanta mangurupi ulaon ni huria i mangalehon hita haluaon marsogot, daong. Nian ndang i. Alai justru lebih daripada itu, ala naung tajalo do haluaon i, alani i wajib hita ringgas mangulahon angka ulaon na denggan, marsigulut di angka ulaon ni Tuhan i. Proses pembangunan akan kita lanjutkan, akan kita laksanakan. Nangkin di tingting, di buletin ni panitia pembangunan, nga adong be nomor ni izin pembangunan sian DP2T. On do na sai tahasiholi, tolu manang opat taon na salpu ra i, nunga kaluar be, amang inang. Sekarang tugas kita adalah menggotong-royongkannya. Target ni panitia 1 tahun. Wah, ini kan kerja berat ini. Pajongjong bagas joro. Tidak semua orang berkesempatan membangun bagas joro. Ndang sude. Binsan tabege nuaeng, binsan dison hita nuaeng, beta ma amang inang. Rap ma hita marsigulut. Otik so sadia na papelehon i, alai nga dohot hita mamelehon tu Tuhan i, paulihon bagas joro. Apalagi mangolu godang. Tumpahan ni Tuhan i do hita. Pos ma rohanta disi. Pasupasu na sian Tuhan i, lehononta tu Tuhan i. I do na naeng idaonta, na naeng idilonta. Intap ni na tolap hita do pelehononta. Unang i na so tarbalik hita. Intap ni na tolap. Sarupiah tapelehon. Ala naeng sude do hita terlibat, hepeng na metmet pe diargahon do, panumpahi do hami. Marhite aha? Celengan. Adong do harga 50 rupiah. Alai itu adalah duit, uang untuk pembangunan. Adong do na mangalehon ribuan lipat daripada itu. Alai na ringkot, talehon ma i songon tanda hamauliateon ni rohanta, ndang tanda ni hajagoonta, ndang tanda ni hamoraonta. Ndang i na ringkot. Talehon ma i tanda ni hamauliateonta tu Tuhan i. Mauliate ma Tuhan, ingkon sasintongna ingkon tangis hita mandok tu Tuhan i, mauliate Tuhan. Ingkon di tingkingkon ma hape urupanku, pelehononku na nilehonmi tu ahu, mambangun, pajongjongkon bagas joro. Ingkon saut. Ai si Daud ndang diloas Tuhan i. Holan bagabaga do ia. Ise do? Si Salomo. Aha do hata ni si Salomo dihatindangkon ibana? So ala ni badiana, so ala ni sintongna, so ala ni jagona. Alai ala diloas Tuhan i, dilehon tingki ibana. Di hamu amanami, inanami, taungkap ma rohanta di jamita sadari on, ringgas ma tupa ma ulaon na denggan, termasuk ma tu rencana ni pembangunan ni hurianta. Mari kita bergotong royong, bergandengan tangan, patupa. Amin. Martangiang hita. Hupuji hami ma Ho ale Tuhan, di sude denggan ni basam, di ragam ni pasupasu na nilehonmu tu hami. Marlas ni roha hami Tuhan, sahat dope hatam tu hami, mamodai hami, jala paingothon hami. Ajari hami Tuhan marnida angka sipaingot, hata pinsang-pinsang sian Ho marhite naposom si Amos. Songon sada tanda holong ni roham di hami. Ndada lomo roham Tuhan. Gabe maut hami di bagasan dosanami, alai lomo do roham marhamubaon hami. Tanda ni lomo ni roham marhamubaon hami asa mangolu hami satia do, konsisten do Ho Tuhan pasahathon hatam tu hami sahat tu tingki on. Tondim Tondi Parbadia naung mian di bagasan hami, i ma Tuhan mangarajai hami, paingothon hami, asa huungkap hami rohanami Tuhan. Laho manangihon hatami mangulahonsa. Asa tigor pardalan ni ngolunami, tigor parulaonnami. Asa unang sanga ro Ho Tuhan, laho mamboan tali rambu na marpungga, na laho mangukur hami, sintong tigor manang ndang hami. Alai nunga hutangihon hami hatam ale Tuhan, asa margogo hami patigorhon ngolunami, molo tung adong na bengkuk, adong na peol, adong na manirpang, adong na miring. Asa boi hami Tuhan gabe parhiteanmu laho pasahathon baritam, hatam tu tongatonga ni parngoluannami portibi on. Bahen ma hami marpangalaho songon si Amos, na barani laho patupahon na denggan, mangkritik angka na so denggan, alai pasintongkon angka na peol, na bengkuk. Tuhan, urupi ma hami ruas ni huriam, laho marsada ni roha, laho pajongjongkon bagas jorom na uli, na umbalga, asa tung godang bongot bagas jorom i. Ungkap rohanami Tuhan mamelehon sian ias ni rohanami. Unang ma sian ala ni hajagoonnami, hasangaponnami. Alai ala ni hamauliateon ni rohanami ma, ala ni didok Ho pasupasu Tuhan. Unang sanga salpu Tuhan tingki parasian on. Molo di tingkinami on ingkon jongjong bagas jorom, loas ma hami Tuhan berkesempatan laho manompa hisa. Ale Tuhan, hirim do rohanami, asa pasupasu ma Tuhan ulaonnami na mardalan i, asa tumodang Tuhan pelehononnami songon tanda ni hamauliateonnami. Jalo ma Tuhan tangiangnami, mangasahon Jesus martangiang hami tu Ho. Amen.